Hi friend, welcome back to my YouTube channel. And pini abang nelitum, pini lethot hala scrum sa pensi dampo, amat pini kedamji adim abang chini konat tong damji ne nonsi chingvai voi lang. Ene nelitum damji pu ke longni adim sitame koson ne hala ta damde pen lang, neli ta damde pen lang si mo jirpo atum aphan chekhobor ponbompo, che phone call ponbompo, lasi non abang neli scrum sa neli dung si dolo, amat neli nanglitum aphan nangpaklangpo. Okay. Non pini nalo ik atum damji pu ke? Umru waterfall along kelang damji pu kechengsi lapen. Kardom donmarli atum, nanglitum nelitum channel along nangkelangdun apot lapen video share ik tha lapen la Mohon Enghi channel along ta subscribe ik vek tha lapen nanglangdun bom a video abang. Si choro parpiklo, pu ik SK scrum sa sitame, si non alangli gari ke lahelo. Gari along logo do de, YouTube a-logo. Si donmarli atum nanglangdun bom nanglitum a video abang skip iknon. In the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple. Lasi donmarli atum non nelitum dobom ke lake, ladak abang kolong alo, pini abang Sunday, masi dak abang kolong, Sunday arni si dak abang ahithi chocho, lasi non abang nelitum ladak pen parthupo, ke Dongka lo non abang, lasi nanglitum nanglang bom. Hardly ever feel at home, on my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. Lasi non abang nelitum dak Dongka nangle-etlo. Si Dongka abang Sunday arni abang kaita dukan lahai ta ladak abang ingkir cleans do. Elong longni khuli sita lapu-an khulile ladak abang. Lapen non ilitum athengno la kedo abang Thong Nokbe akumlin lo abang ke, Thong Nokbe statue lo. Si non abang halapu ar-e anatthu abang Hojai kedam a-road lo lapen non ilitum kedam anatthu, kedam nangji abang ke lapu lo Baithalangso road lo. Lasi non nanglitum nanglang bom. Outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Lasi donmarli atum non abang nelitum ladak Vothatlangso nangle-etlo, pen hala abang petrol pump lo, jangthu kethai thai adim lo, lapusi non nelitum abang kedamji abang ke lapu Hamren a-road anatthu si non ilitum abang sui nangpo, lasi non nanglitum nanglang non. Need help, I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold. Lasi donmarli atum non abang neli dak Baithalangso si dolo, amat neli damde pen lang lasi jirpo jutang non neli arju pon. I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be. Oh, hello. Kopu-an lo do eh? Netum non Baithalangso si dolo amat la hospital road dampo mati di. Ladak pen helo lang ma? Helo hoi lang. Helo straight ma damji mate nane kesui thai dolang ma? Pi ha? Hadak tinili pholang. Anparke kesui ni ke left right mane lupun thu. Left side. Ke dak pen helo lang ma? Hospital parchot ke dak tinili dolang. Ke arvi size lo bu do nangpo. Arvi lo lo. Oh, ta ta. Si donmarli atum pini abang adim chini pimna si dampo, amat non nang phone nang call lo, amat hospital road si dam nangpo pulo, si dak pen dampo. Arju arju ponbompo, si nanglitum nanglang bom. Donmarli atum non abang nelitum ladak alangsun adung nangle-etlo, si alangsun ta kopu abang nongne chinedetlo si. Bang ladak gari pa-oprong amat si nelitum abang non dam nanglangpo seta kopu thune. Helo, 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 lahai along si dopo. Neli kamatha ateng pulote alam abang hala alang roi hui ta lahai along dopo mati. Netum thengli ta thek ladak pen abang hala. Si kopu abang ne non nelitum arlu ladak pen dampo, lasi nelitum nanglang thu non de ha. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone. Langsung dam ma? Langsung kita. Langtha donmarlitum, ilitum Karbi Anglong la-an kelang me, la-an alir achang ke-ong ilitum chelangtha. Ek la adim domepik alam abang ke thengpi thengphrang si dothiplo mati. Hala pu neli phi thu ke inglong saidelo. Dambomlo non abang ke. Adim ta tovar bihoi lo, ladak an abang ke gari vanlo, nanglitum hadak arum an si bikak binangpo, pare sodak abang ke keng pen la dampo. Hadak pen ke keng pen la damji. Abang SK Kramsa lo. S Kramsa lo abang ke, lata video chobonai ponloklo. Lapen la donmarlitum langtha, atovar ta kebihoi li lapen lake pine pipe leak det bon arokom lasi, langke la langtha thengpi ta bap kram lasi non abang laso room si nelitum lut ponpo. Lasi donmarlitum pini nelitum ladak nanggele rok abang ke nelitum chinine pin penlo. Lasi karju karju si kevang lasi ilitum chinine adim kedam pulote ilitum karju kenangsot katherak kaphere alam ave, alam abang ilitum chinine pulote arjunoi mati di. Pini abang ilitum adim chinine pin pensi labangso adim nangpalelo. Si nanglitum ta nahok le dampo seta adim chinine pusitame nanglitum karju labang kenangsotlo. Si nanglang nomo. Si donmarlitum non abang nelitum alangsun along nanglelo, lasi neli nanglitum aphan paklangpo. Hala ber, hala ber lo alangsun lo. Langmesen adim nanglitum ta vangtha West Karbi Anglong, Baithalangso Hospital Road. Donmarlitum non nelitum do ke lake Umru waterfall lo, Umru alangsun lo lahelo. Hala room ta bang party night atum do yo. Gorom pik mat. Thanghok pik an nini. Lasi donmarlitum pini labangso Umru waterfall mate dak Umru alangsun along labangso video abang ke la-ansi pajut kokpo lasi non puthot kevangji lang video along lasi tong bye bye.